Tini srang salo Korbuk bwkhasteni Korbuk block ni Lua ajimung bai block level Kusal Mela khlaijak kha. O Kusal Mela o narwai wngwi thangwi manjak kha Korbuk Additional BDO Ranatosh Kumar Deb tei Korbuk RILM ni in charge Purna Jamatia tei Korbuk ICO Anupam Pal tei Korbuk block ni vice chairman Pranab Tripura akosong. Deenadayan উপাধ্যায় যোজনার অন্তর্গত কোশল মেলা এই ব্লক প্রাঙ্গণে আরও কয়েকটি ব্লক হয়েছে। সেই ক্ষেত্রে করবুক ব্লকের এটার আমরা বিকাশ হওয়া। এগুলি আজকেও ধরে ধরে বা আপনারা আশেপাশে যারা আছেন, যারা বন্ধু বান্ধব বা আত্মীয় স্বজন, তাদের কাছে যদি আপনারা এই বার্তাটা নিয়ে যান, তাহলে মনে হয় আগামী দিনে এটা খুব উপকৃত হবে। কারণ এই যে স্কিল ডেভেলপমেন্ট, নিজেকে বিকাশ করার সঙ্গে সঙ্গে দেশকে বিকশিত Chwngno tinini songchajak Korbuk RD block ni bisingo Kusol Mela, je chini training, chwng omono sikla sikli rokno haino nogo aswk tongya karwi o training o camp ni bisingo chwng omono message rwo. Chwng besibak nukjago chini borok drug o hai khe ba chwng nisa o kubulwi tongmani. Chwng haino nogo aswk tongya karwi o scheme ni madhyome chwng suk subida naharwi mano. Chwng je sorkarni chakri hai khe no training madhyome chwng training paimani pore kaisa monthly bongno beton hisabe rwjaknai. O camp ni bisingo omono chwng kok chini youth rokno chwng omono message rwna muchungo je kwbangma scheme tongo, je chini hotel management wngthung, tailoring machine wngthung, jekunu bibinno item chwng oro chini oro sabukjak tongo. Omoni bisingo mane chini kwbangma adir wngo phaimanjak phaijak joto bibinno center ni hai khe ba bibinno ongkoni party ni phai sokphaijak borok. Teibo kaham khe sinai bongno aro teibo simano chwngno hambai.